Hello kids, welcome to Pebbles. Today you are going to watch Grandma Kutti story, The Two Crows. एक दिवस भोलू आणि गोलू या दोन कावळ्यांमध्ये भांडण जुंपलं की कोण श्रेष्ठ. भोलू म्हणाला, मी तुझ्याहून सरस आहे कारण मी तुझ्यापेक्षा धष्टपुष्ट आहे. तर गोलू म्हणाला, नाही नाही, मीच सरस आहे कारण मी वयाने मोठा आहे. शेवटी त्यांनी एक स्पर्धा ठेवली. जो आपल्या चोचीतल्या पिशवीत सामान भरून जास्त उंच जाईल त्यालाच श्रेष्ठ मानायचं. गोलू एकदम धूर्त होता. त्याने हळूच आपल्या पिशवीत कापूस भरला आणि भोलूच्या पिशवीत मात्र मिठाचे खडे भरले. दोघेही उडू लागले. बघता बघता गोलू खूप वर गेला कारण त्याची पिशवी हलकी होती आणि भोलूची वजनदार. त्यामुळे प्रयत्न करूनही भोलू खूप वर जाऊ शकत नव्हता. इतक्यात अचानक पाऊस सुरू झाला. गोलूच्या पिशवीतील कापूस पाण्यात भिजल्याने जड झाला. भोलूच्या पिशवीतलं मीठ मात्र पाण्यात विरघळून वाहून गेलं. आता भोलूची पिशवी एकदम हलकी झाली. भोलू खूप वर उडाला आणि त्याने स्पर्धा जिंकली. Pebbles Marathi. Once, two crows, Bholu and Golu, had a fight to prove their superiority. I'm more superior as I'm bigger in size. No, I'm more superior to you as I'm elder. They decided on a challenge to fly with a bag in their beaks. The one who flies higher wins. Golu was a mean crow. He put cotton balls in his own bag and salt in Bholu's bag. The two crows then started flying. Soon Golu was flying higher than Bholu as he was carrying a lighter weight. But Bholu could not fly higher than Golu due to the heavy weight. As the crows were flying, it started raining. The cotton balls soaked in water and became heavier. On the other hand, the salt got dissolved, making Bholu's bag very light. Now, Bholu began flying higher than Golu. Thus, Bholu won the challenge. Moral: cheaters will always be losers. Cheating never lasts, my dear friends. If you try to cheat someone, most of the time you yourself will come in trouble. You can never win by cheating in any game or life. Okay kids, let's learn few new words one by one. Kids, repeat the words after me. Superiority. Superiority means the quality of being excellent. Huge. Huge means very big. Who was the mean crow? Golu. Pebbles Marathi.